السلام عليكم، معكم صباح اليداري ومرحبا بكم مرة ثانية في مشتل اليد الخضراء. واليوم غادي نتكلموا على النبتة السحرية اللي هي الفاليونوبسيس. الفاليونوبسيس من لا فامي دي زوركيدي، دونك مازال ما سخيناش بالاماكن اللي فيها الرطوبه باسيا الوسطى واسيا الجنوبيه. وهذه النبته السحريه اللي هي لوريجين ديالها من الفلبين ومن اندونيسيا وماليزيا. دونك هذه النبته هذه حتى هي ايبيفيت، كتعيش حتى هي في الاغصان ديال الاشجار، كتمتاز بهاد لي راسين ايريان اللي كنشوفوهم واخا خارجين راهم يفو با لي كوبي. هادو اللي يابسين هما اللي ما كتكونش وصلاتهم الرطوبه، دونك منين غادي نجيو نرومبوطيوها غادي نحيدوهم. وهاد لا كولور ديال لو بو ديال لي راسين à l'intérieur d'un pot transparent c'est très important. خاصها ديما تكون لا راسين تكون خضراء وتكون كتبان لنا من لو بو. لا تيج خاويه من هنايا، ومن بعد كتسالى واحد ان كاسكاد ديال لي فلور، وفي الراس ديما كيكون ان بوتون فلورال حتى ل3 ديال لي بوتون فلورال. لي فوي كيكونوا دي بيتال كوم سا هكا خضر مزيانين سان، كيكونوا حتى لعند ما بين 2 حتى 6 ديال الاوراق اللي كيكونوا في لا كولتور ديالهم الاولى. دونك المشكل الاول ولا اللي غادي نحلوه هو ملي غادي يشري لا بلونت، دابور ملي غادي ياخذها من المشتل ديالنا غادي نعطيوها له في ان بو ترونسبارون. On conseille les gens soit de mettre un pot plus grand ou qu'un diroh comme ça, comme cache-pot, tout en laissant la plante avec le pot ديالها transparent, diroh comme cache-pot, ونخليوه comme ça l'air يبقى كيدخل وهي il reçoit un petit peu de l'air et de la lumière. Et à l'intérieur du pot, toujours il faut mettre des billes d'argile pour garder l'humidité et pour empêcher que les racines ما يقيسوش directement l'eau باش ما يخمجوناش dans le fond du pot. Donc يبقى لنا هذا لو pot on va le déposer directement sur هذاك لي كيما درنا un lit d'argile, de billes d'argile ونديروه et après on pulvérise comme ça pour garder l'humidité à l'intérieur du pot. Donc pour rempoter les orchidées, الطريقة اللي خصنا نديروها وهو il a besoin de l'écorce de pin, pas de terreau. C'est de l'écorce de pin. منين نبغاو نرومبوتيو il faut toujours asperger, il faut humidier pour faciliter le rempotage ديال les orchidées. Pour rempoter d'abord, il faut faire un bassinage. Un bassinage comme ça. Donc, on va enlever et nettoyer. Regardez هنايا, c'est des racines qui sont pourries. Donc, il faut toujours enlever les racines qui sont sèches et pourries, il faut les nettoyer. On va mettre au fond de l'écorce. Donc on fait comme ça. Donc maintenant on va l'arroser. On va faire un bain, comme ça, un bassinage. Comme ça, l'écorce de pin ramasse le maximum d'eau et devient comme un réservoir pour la plante. Et on laisse égoutter. Alors, il faut chercher un engrais spécial orchidée, et soit liquide, soit granulé. Nous, on préfère liquide. On fait un bouchon, comme ça, dans 1 litre d'eau, et on le fait diluer. Et comme ça, on fait un arrosage sur 2. Il faut laisser passer l'eau, il doit traverser l'écorce de pin et les racines. Comme ça, on le laisse de côté et on la ramène et on la laisse égoutter comme ça. L'excédent doit partir. Une fois on fait un bassinage et on reste 1 semaine à 10 jours et on refait le bassinage. Mais en été, il ne faut pas pulvériser le feuillage. Il faut humidier le feuillage pour que la plante ne subit pas un coup de chaleur et elle devient brune comme ça et brûlée. La tendance اللي ولات عند les orchidées وهو بزاف ديال الزبناء اللي كيجيو كيبغيو يعطيوهم كادو، لكن طريقه باش كتعطى كادو وكتبقى لا بلونت مزيانه وهي هذه اللي غادي نهضروا عليها دابا. كناخذوا لو سيبور اللي كيكون عزلو لو كليون وكنجيبوا لي زوركيدي. مثلا هذا لو سيبور هذا يهز لنا 4 ديال لي زوركيدي. كنجيو كنديروا لهم ان باسيناج افون، حنا غنديروا لهم ان باسيناج. دونك كنديروهم في الماء حتى كيشبعوا ماء مزيان وكنهزوهم ونخليوهم يقطروا مزيان وكنبلاصيوهم دون لو بو بحال هكا. دونك
وكنخليهم بلي بو ديالهم وكنديرهم في لو كاشبو بحال هذا. وعندنا دي سيبور كوم سا بوغ اوفرير. كاين اللي ما كيبغيش هذا لو سيبور ديال لا كولتور، هو هذا يمكننا نحيدوه ونديروه في بلاصتو. هذا عنده هادو هما اللي كيساعدوا باش كيدخل لا تيج اي سو ستابيليز كوم سا اي سا شانج. اي فوالا بقى لنا l'emballage. L'emballage c'est toujours un cellophane transparent avec un ruban de la couleur préférée par le client. Sinon on fait toujours des propositions.